Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina syafi'ina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'du. Qala Muslim rahimahullah ta'ala wa ala mana'ah bi'ulmi fi darina amin. Hukia'an ba'dihim, telah diceritakan dari sebagian mereka para ulama, annahu qala, bahwasanya beliau berkata, indana rajulun hadabi, di sisi kami ada seorang laki-laki pengrajin besi, karena yudkhilu yadahu fi nari, adalah ia memasukkan tangannya ke dalam api, wa yukhriju bihal hadida mahmiyah wa la tamassuhu nar, wa yukhriju, dan dia mengeluarkan biha, dengannya al hadidah al-mahmiyah, besi yang panas, dengan menggunakan tangannya dia keluarkan besi yang panas, wala tamassuhu nar, dan api tidak menyentuh tangannya. Ini kejadian yang luar biasa, padahal secara umum api kalau membakar tangan akan terbakar, tapi ini enggak kebakar. Berarti ini kejadian yang luar biasa, di luar kebiasaan. Kejadian yang hebat. Faqasadahu rajulun liyanzura sidqa zalikal amri, lalu ada seorang laki-laki bermaksud kepadanya, kepada tukang besi ini, untuk ia dapat melihat kebenaran perkara ini, penasaran. Wasa'ala anil haddadi, dan dia bertanya tentang pengrajin besi itu. Falamma ra'ahu yasna'u kama usifa lahu am hala'u ar-rajulu hatta faragha min san'atihi. Falamma ra'ahu, maka tatkala dia melihat tukang besi itu yasna'u berbuat demikian, kama usifa lahu, sebagaimana yang telah disifatkan, yang telah diberitakan, ya, tangannya enggak, ya, kebakar api, ya, dimasukin, ya, roti, apalagi masukin besi, ya, dia keluarin besi pakai tangannya sendiri, ya, dari api, tangannya enggak kebakar api, ya. Amhalahu rajulu hatta faragha min sun'atihi, lalu laki-laki itu menangguhkan dia, artinya dibiarin, dia sedang berbuat begitu, dilihatin kerjaannya seperti yang diceritakan itu, yang dia dengar berita itu, dilihatin aja. Ternyata memang benar, dilihatin sampai selesai, hatta faragha min sanatihi, sampai dia selesai daripada kerjaannya itu, ya, pengrajin besi yang tangannya enggak kebakar sama api, dilihatin aja. Oh, ternyata benar gitu. Ternyata benar, tangannya enggak kebakar api. Fa'atahu wa sallam alaih, lalu dia datang kepada tukang besi itu dan dia ucapkan salam kepadanya. Faradda alaihi salama, tukang besi pun menjawab salam kepadanya. Faqala lahu rajulu, lalu laki-laki itu berkata kepada tukang besi, inni dhaifuka fi hadhil lailati, sesungguhnya aku adalah tamumu di malam ini. Jadi laki-laki ini ingin nginep di rumah tukang besi itu, penasaran apa ibadahnya sehingga tangannya bisa nggak mempan sama api. Apa keistimewaannya tangannya nggak kebakar api? Faqala lahul haddadu hubban wa karamatan, lalu tukang besi itu berkata kepadanya, silahkan. Hubban wa karamatan, silahkan. Cinta dan hormat, cinta dan kemuliaan, silahkan. Maksudnya silahkan, mau nginep aja silahkan. Famata bihi ila manzilihi wa ta'asha ma'ahu wa bata wa huwa ma'ahu falam yazid ala fardihi wa nama ila subhi famata bihi, lalu ia pun berlalu bersamanya ke rumahnya. Ya, laki-laki ini pun berlalu, ya, pergi bersamanya, bersama tukang besi itu ke rumahnya, ya. Jadi ibunya Ma'iyah, wa ta'asya ma'ahu, dan ia pun makan malam bersamanya, wa bata, dan dia menginap, wa huwa ma'ahu, dan dia bersamanya. Laki-laki itu bersama tukang besi nginap sama-sama. Jadi dia ngelihat tuh, dia berbuat apa dia bisa lihat. Falam yazid, maka tukang besi ini tidak melebihkan ibadahnya ala fardihi, atas ibadah fardunya. Jadi ibadahnya hanya sebatas yang perdu aja. Wa nama ila subhi, dan dia tidur sampai subuh. Faqala rajul fi nafsihi, jadi itu malam enggak ibadah yang lain, enggak. Ibadahnya yang wajib aja sampai subuh. Bangunnya pas subuh. Enggak ada ibadah yang lain, tapi punya kemuliaan yang luar biasa. Tapi ya jangan kayak begini, gue mah gak usah ibadah malam, yang penting gue punya luar biasa. Siapa bilang? Bukan begitu, ya. Faqala rajulu, lalu berkata laki-laki itu fi nafsi, dalam hatinya, dalam dirinya, dalam hatinya dia ngomong, la'allahu istatarra minni fi hadhil lailati, ya, jangan-jangan ya, dia menutup diri dariku pada malam ini. Karena ada saya dia diam-diam aja nih, ya, dia sembunyiin ibadahnya. Fabata 'inda usaniya lailatin, ya, lalu ia pun nginep di sisinya lagi, pemuda laki-laki ini nginep di rumahnya, dekat, ya, di rumah pengrajin besi ini untuk pada malam yang kedua, untuk malam yang kedua. Dia nginep lagi tuh malam kedua, ingin tahu nih apa kira-kira. Wa huwa ala hanihi, dan dia itu tukang besi itu, pengrajin besi itu, atas keadaannya. Maksudnya sama seperti yang malam pertama, la yazidu ala al-fardi, dia nggak melebihkan ibadahnya atas yang fardu. Tidur malam sampai bangun subuh, nggak ada sholat malam. Faqala lahu rajulu, lalu laki-laki itu berkata, ya akhi, Wahai saudaraku, inni sami'tu ma akramakallahu bihi, sesungguhnya aku telah mendengar Allah telah memuliakan engkau. Wa ra'aitu zahiran 'alaika, dan aku lihat itu jelas kepadamu. Tanganmu enggak kebakar api, padahal tanganmu masuk ke dalam api. Apa keistimewaan ini yang membuat kau dapat istimewa ini? Apa, gara-gara apa? Summa nazartu, kemudian aku perhatikan itu. Faman ra'aitu minka, namun enggak ada aku lihat daripada engkau. Kasrat amalin, banyak amal. Aku enggak lihat engkau banyak amal. Engkau ibadahnya cuma sebatas yang fardu aja. Walam tazid ala fardika, engkau enggak melebihkan ibadah engkau atas yang fardu. Famin aina laka hadhil martabatu, lalu dari mana kau dapati kedudukan yang tinggi ini? Masya Allah. Faqala lahul haddadu, lalu tukang besi ini, pengrajin besi ini berkata, ya akhi, wahai saudaraku, innahu kana li hadisun ajibun wa amrun gharibun, sesungguhnya ada bagiku cerita yang ajaib, cerita yang luar biasa, dan perkara yang gharib, yang aneh, yang asing, yang enggak biasa gitu. Wadzalika, dan demikian itu, annahu kana li jaratun jamilatun, apa ceritanya? Yaitu bahwasanya dulu aku punya tetangga cantik. Ya. Dulu aku punya tetangga cantik. Wa kuntu biha mulaan, aku kepadanya itu tergila-gila. Demen banget, aku demen banget sama dia, tuh orangnya cantik. Farawatuha, lalu aku rayu dia, an nafsiha, daripada dirinya, miraran adidatan, berulang kali. Aku bujuk, aku rayu, aku dekat dia kepadanya, aku dekat berbagai macam, aku dekat kepadanya, aku rayu supaya dia mau kepadaku. Falam akdir alaiha, namun aku enggak mampu kepadanya. Li'tisami'a bil wara'i, karena terjaganya dia dengan sifat wara'nya. Subhanallah. Sifat wara'. Kita ya begini berusaha. Semua kita punya nafsu, karena manusia diciptakan ada nafsu, ada akal. Ya kalau nggak ada nafsu, akal aja malaikat. Kita manusia punya dua, nafsu sama akal. Punya nafsu sebagai ujian kita. Kalau nafsu aja, akal kagak, nggak binatang. Manusia aja yang punya dua, nafsu dan akal. Itulah sifat manusia. Dua motor dikasih, motor nafsu, motor akal. Jangan turutin nafsu. Kalau kamu turutin nafsu kamu, akal kamu, kamu kalahkan, kamu lebih buruk daripada binatang. Kenapa? Karena binatang enggak diberikan akal, nafsu doang, pantas dia berbuat kayak begitu. Lihat kambing, kambing bandot, lihat kawin laki sama laki, pantas enggak dia? Pantas, meh meh gitu. Pantas, kenapa binatang? Jorok enggak? Kambing begitu jorok enggak? Kagak loh binatang kambing. Coba kalau umpama orang, jorok enggak tuh? Bukan jorok lagi, jelek. Bukan jelek lagi, keji. Laki sama laki. jelek itu, keji. Bahkan hukumnya ada yang mengatakan hukumnya matiin. Ada yang menjatuhkan hukuman seperti itu, matiin, jauhin. Saya udah punya perasaan kayak begini, umpama ada orang kayak begitu, saya kan dicecar begini, itu nafsu. Nafsu bisa nggak dihindar, bisa nggak dicegah? Bisa. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kalau kita kepengen berjalan di jalan Allah, Allah kasih jalannya. Allah kasih jalannya. Kita yang penting mau. Mau nggak kamu? Mau, jalanin. Allah kasih. Begitu. Kalau kita nggak mau, ya kita turutin nafsu kita. Ya. Orang yang laki sama laki, yaitu nafsu. Sama dengan nafsu laki sama perempuan, sama nafsu juga. Jaga, jangan lakukan itu. Kalau kamu lakukan itu, kamu lebih jelek daripada binatang. Binatang pantas kagak ada akalnya. Dan ketika kamu menangkan akalmu, kamu utamakan akalmu, padahal nafsunya membara, anak muda, darahnya menggelora. Tapi kamu kalahkan itu nafsu kamu, kamu menangkan akal kamu. Kamu lebih mulia daripada malaikat. Kenapa? Karena malaikat cuma akal aja, nggak dikasih nafsu. Mudah-mudahan kita bisa mengatasi itu. Lawan, lawan, lawan. Nah. Ini perempuan luar biasa, Masya Allah. Nanti akhirnya ya, laki ini luluh dengan melihat kewaraan seorang perempuan ini. Jadi laki-laki itu bisa luluh hatinya melihat kewaraan perempuan ini. Fajaat sanatu qahtin, lalu datang tahun paceklik. Iya, datang tahun paceklik. Datang tahun paceklik. Tahun paceklik susah, tahun susah. Ya, tahun susah. Ya, jadi tahun susah. Wa adamu ta'ami, dan tahun tidak ada makanan, atau juga ya. Kalau fil madi bisa aja wa udimal ta'amu. Kalau fil madi ya. Dan tidak didapati makanan. Jadi juga bisa begitu ya. Wa udimal ta'amu, tidak didapati makanan. Jadi enggak ada makanan. Wa amma ju'ul anama, dan kelaparan merata kepada makhluk. Kelaparan. Lapar merata kepada makhluk. Jadi orang banyak kelaparan. Hujan kagak turun-turun. Ini gimana nih? Tahun susah. Hujan kagak turun, banyak orang kelaparan, makanan kagak ada, air susah, makanan susah, banyak orang lapar. Paling yang punya makanan orang kaya-kaya aja. Fabainama ana yauman minal ayyami jalisun baini baiti ya idzan biqari'in yaqra'ul baba. Maka di waktu saya sedang duduk, ya, di waktu aku sedang duduk, ya, dari beberapa hari, ya, Rabainama ana, maka di waktu saya yaman satu hari minal ayami, daripada beberapa hari, jalisun, ya, sedang duduk, saya lagi duduk, baiti di rumahku, idan, ya. biqari'in, tiba-tiba ada orang yang mengetuk pintu, yaqra'ul baba, dia mengetuk pintu. Lagi duduk-duduk ada ya, di dalam tentunya nih duduknya ya, ada orang mengetuk pintu. Fa kharajtu, lalu aku pun keluar, li anzura ilaihi, supaya aku dapat melihat kepadanya siapa gerangan. Fa idzan bi'a waqifatun bil babi, maka tiba-tiba ya dengannya berdiri ya, dengan perempuan itu ya, tiba-tiba ada seorang perempuan sedang berdiri di pintu. Faqalat, lalu berkata perempuan itu ya, tiba-tiba ada di situ seorang perempuan lagi diri di depan pintu. Lalu berkata perempuan itu, ya akhi, wahai saudaraku, asobani ju'un syadidun, aku telah ya, tertimpa kepadaku lapar yang sangat. Wahai saudaraku, aku kelaparan ya. Fa'allaka antut'imani lillahi, maka adakah, maka apakah mau bagi engkau bahwa engkau memberi makan aku karena Allah. Faqultu, lalu aku berkata kepada perempuan itu, ama ta'lamina ma ana fi min hubbiki, maka aku berkata kepadanya, kepada perempuan itu, apakah tidak kamu tahu aku ini cinta kepadamu. Ya, ama ta'lamina, apakah kamu tahu ma ana fihi min hubbiki, apa tidak engkau tahu? Tidaklah aku padanya min hubbikinya. Ya. Cinta kepadamu. Kata laki-laki ini, ama ta'lamina, tidaklah, apakah tidak kamu tahu ma'ana, tidak aku padanya min hubbiki, daripada mencintaimu. Jadi dibilang aku nggak cinta kamu gitu ya. Fama ut'imuki illa in makantani min nafsiki, atau bukan begitu ya, ya. Ama ta'lamina, apakah tidak kamu tahu, maknanya ya sesuatu aja, sesuatu aku padanya daripada mencintaimu ya. Ini, apakah tidak kamu tahu aku ini cinta kepadamu ya. Fama ut'imuki illa in makantani min nafsiki, maka tidaklah aku memberi makan engkau kecuali jika engkau beri kuasa aku daripada diri engkau. Kan tadi kan dibilang begitu ya di depan tuh ya, jadi dia demen banget sama perempuan itu. Jadi wa kuntu biha mulaan, aku kepadanya tergila-gila. Farawatuha, lalu aku rayu dia, an nafsi, daripada dirinya, miroron adidatan, berulang kali. Falam aqdir alaiha, namun aku nggak mampu. Li'tisamiha bil wara'i, karena terjaganya dia dengan sifat wara. Lalu perempuan ini datang minta makan. Lalu perempuan laki-laki itu mengatakan, "Tidakkah kamu tahu sesuatu yang aku itu padanya cinta kepadamu?" Bahasa langsungnya, "Tidakkah kamu tahu aku ini cinta pada kamu? Fama ut'imuka, maka oleh karena itu tidak aku berikan makan engkau, illa kecuali in makantani, jika engkau berikan kekuasaan kepadaku, min nafsiki, daripada diri engkau." Faqalat, lalu dia berkata, "Al-mautu wala ma'siyata ma'allahi." Mati, kalau bahasa kita, lebih baik mati, gitu. Wala ma'siyata, dan enggak ada maksiat ma'allah, bersama Allah, kepada Allah. Jadi kata perempuan ini, lebih baik mati. Maksiat itu enggak boleh sama Allah. Lebih baik aku mati daripada berbuat maksiat. Wa madat ila manziliha, dan berlalulah perempuan itu pulang ke rumahnya. Falamma kana ba'da yaumaini, maka tatkala ada setelah 2 hari adat perempuan itu kembali lagi ilayya kepadaku, wa qalat, dan dia berkata, li kepadaku, kalmaratil ula, seperti kali yang pertama. Fa'ajabtuha, lalu aku terima dia, misla fa'ajabtuha, lalu aku jawab dia, misla jawabil awwali, seperti jawabanku yang pertama. Fadakhaltu, lalu aku masuk, ya. Fadakhalat, lalu dia masuk, aku ada, dan dia duduk fil baiti, di rumah. Waqad ashrafat, dan sungguh dia hampir saja alal halaki, binasa, hampir binasa, hampir mati. Falamma ja'altu ta'ama baina yadayhi, maka tatkala aku jadikan, aku hidangkan makanan di hadapannya, zarafat aina bidumu'i, mengalir 2 air matanya. Makanan ditaruh di depannya, di hadapannya, mengalir 2 air matanya. Summa qalat, kemudian berkata perempuan itu, "Hadza lillah, ini karena Allah." Faqultu, lalu aku berkata, "La an tumakkinini min nafsiki." Apakah ini karena Allah? Sungguh bahwa engkau memberikan kuasa kepadaku daripada diri engkau. Kalau kamu beri kuasa aku untuk diri engkau, boleh. Jadi mau disetubuhin, maksudnya begitu. Faqomat, lalu berdiri lagi tuh perempuan, walam takul min usyai'an, ia tidak makan sedikit pun. Padahal udah mau mati, udah mau binasa tuh. Saking apa? Kelaparannya. Saking menjaga apa? Kewarwaannya. Lebih baik mati daripada maksiat kepada Allah. Wa kharajat min indi ila manziliha, dan perempuan itu keluar dari sisiku, pulang dia ke rumahnya. Falamma kana ba'da yaumaini, maka tatkala ada berlalu setelah 2 hari, idzan biha taqra'ul baba, tiba-tiba dia ketuk pintu lagi. Fa kharajtu, lalu aku keluar, ilai kepadanya, wa waqifatun bil babi, dia pun diri di depan pintu. Wa qad qata'a al-jum'u sawta'a, sungguh benar-benar rasa lapar itu telah memutuskan suaranya. Jadi sampai kagak bisa ngomong. Yang sebelumnya aja hampir udah mau mati. Ini sampai lapar itu nggak bisa ngomong. Seapa laparnya tuh, udah berapa hari kira-kira dia nggak makan tuh. wa qasama zahraha, ya, telah ya tadi lapar telah memutuskan suaranya. Wa qasama zahraha, dan telah membinasakan akan punggungnya. Faqalat, lalu berkata, ya akhi, wahai saudaraku, a'yatnil hiyalu, wahai saudaraku, kata perempuan itu, aku telah dibuat binasa oleh tipu daya. Aku telah dibuat binasa oleh tipu daya. Ini tadi pergi pulang kan, itu namanya tipu daya, itu capek kan begitu. Walam aqdir ala tawajuhi li ahadin ghairaka, aku tidak mampu menghadap kepada seorang selain engkau. Fa'allaka an tut'imani, maka apakah ada bagi engkau, engkau beri makan aku nilai yang karena Allah. Faqultu, lalu aku berkata, na'am, iya ada. In makantani min nafsika, yaitu jika engkau beri kuasa aku terhadap dirimu. Jadi apa, mau diperkosa? Boleh saya kasih makan kamu, tapi kamu, ya, saya perkosa, mau enggak? Ya. Maka jawabannya yang tadi itu, lebih baik mati daripada maksiat kepada Allah. Enggak mau saya. Falamma wada'tu, maka tatkala aku, ya, letakkan, aku buatkan makanan, ya, lewatannya. Fa'atraqat ra'saha sa'atan, lalu ia menundukkan kepalanya satu waktu. Summa dakhalat, kemudian dia duduk. Wa qa'adat, summa dakhalat, kemudian dia masuk. Wa qa'adat, dan dia duduk fil baiti, di rumah. Wa lam yakun indi ta'amun, dan aku enggak punya makanan. Fakumtu, lalu aku pun bangun. Wa adramtu nara, dan aku menyalakan api. Wa sana'tu lahu ta'aman, dan aku buatkan untuknya makanan. Falamma wada'tuhu baina yadayha, maka tatkala aku letakkan makanan itu di hadapannya, tadarokani Allah, tadarokani lutfullahi ta'ala, aku mendapati kelembutan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksudnya aku mendapat taufik Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi taufik hidayah Allah itu bisa datang satu saat, kita nggak tahu kapan datangnya dia, yaitu kesadaran. Wa kuntu fi nafsi, dan aku berkata dalam diriku, waihaka ya hadza, amboi engkau wahai ini. Jadi waihaka ini ya bukan celaka, amboi, aduhai. Inna hadhi imra'atun naqisatu aqlin wa dinin, yang berkata aku dalam diriku, ini adalah perempuan kurang akal, kurang agama. Tamtani'u min ta'amin la qudrata laha alaihi, engkau cegah, ya, tamtani'u min ta'amin, dia enggak bisa makan, tercegah daripada makanan, enggak bisa makan. La qudrata, enggak ada makanan maksudnya, tercegah daripada makanan, enggak punya makanan. La qudrata laha alaihi, dia enggak mampu bagi perempuan itu atas engkau, atasnya, atas makanan, enggak punya. Wa hiya tataraddadul marrata, dan dia bolak-balik, dia berulang kali bolak-balik, ba'dal marati. Wa hiya tataraddadul marrata ba'dal marati, dia mundar-mandir sekali setelah sekali, berulang kali. Maksudnya begitu, min alamil ju'i, dari karena sangat laparnya. Wa anta la tantahi an maksiatillahi ta'ala, sedangkan engkau belum juga berhenti maksiat kepada Allah. Ngomong begitu dalam hatinya. Summa qultu, kemudian aku berkata, Allahumma, ya Allah, inni ta'ibun ilaika mimma kana minni, sesungguhnya aku bertobat kepada Engkau daripada apa yang ada daripadaku. Aku bertobat kepada Engkau ya Allah. Inni la uqarribuha fi maksiatin abadan, sesungguhnya aku tidak akan dekatkan perempuan itu lagi dalam kemaksiatan selama-lamanya. Enggak jadi ya Allah. Fadakhaltu ilaiha, lalu aku pun masuk kepadanya. Wahya ma ta'kulu, dan dia itu enggak makan makanan yang udah disediain di depannya, enggak mau makan karena tadi begitu. Nah, alhamdulillah laki-laki ini udah sadar. Fakultulah, lalu aku berkata kepada perempuan itu, kuli wala rawa alaiki, makanlah ya, tidak ada rasa takut atas kau, jangan kau takut, bahasa kita begitu. Fa innahu lillahi ta'ala, maka sesungguhnya itu makanan karena Allah Ta'ala. Falamma sami'at dzalika, maka tatkala dia dengar demikian itu perkataannya, rafa'at ra'saha ila sama'i, dia angkat kepalanya ke langit. Wa qalat, dan dia berkata, Allahumma ya Allah, in kana shadiqan, jika laki-laki ini benar ya Allah, faharim alaihi nar, haramkan atasnya api fid dunya wal akhirat, di dunia dan di akhirat. Masya Allah, haramkan api ya Allah, baik api dunia maupun api akhirat. Subhanallah. Ini apinya, artinya apa nih? Ya, orang kalau kita tolong, ya, orang itu lagi sangat membutuhkan, dia berdoa, doanya kabul. Doanya kabul. Orang susah, kita tolongin, doanya kabul. Kaulah berkata ya, fatarabtuha ta'kulu, lalu aku tinggalkan dia perempuan itu dalam keadaan makan. Wa qumtu, dan aku pun bangun, liuzilan nar, supaya aku dapat menghilangkan api, mau dipadamin apinya ya. Wa kana dzalika fi zamani syita'i, dan ada demikian itu pada masa zaman ya, dingin, musim dingin. Fawaqat jamratun ala qadami, lalu jatuh oleh bara api atas tumit kakiku. Falam tuhrikni, lalu bara api itu enggak membakar aku. Jadi dia tahu juga bahwa api enggak bakar dia. Fadakhaltu ilaiha, lalu aku pun masuk kepada perempuan itu, datang. Wa ana farahun masrurun, aku sangat gembira. Wa qultu abshiri, dan aku berkata, bergembiralah engkau wahai wanita. Fa innallaha ta'ala ajaba du'aaki, sesungguhnya Allah Ta'ala telah mengijabahkan doa engkau. Jadi doanya langsung diijabah saat itu juga. Kan tadi doanya begitu ya Allah, kalau memang benar perkataan orang ini, haramkan ya api, haramkan kepadanya api dunia maupun api akhirat. Langsung waktu itu juga diijabahkan, langsung diberitain. Farumtul luqmata min yadiha, lalu aku menuntut mencari ya, makanan min yadiha, dari tangannya. Wa sajadtu syukran, aku sujud syukur. Jadi dia menuntut makanan, dia minta makanannya, dan dia sujud syukur lillahi karena Allah Ta'ala. Wa qalat faromat, bukan tentunya faromatil luqmata min yadiha, lalu perempuan itu melemparkan al-luqmata, makanan itu, min yadiha, dari tangannya. Wasajadat, dan dia sujud syukran, karena ya, dengan sujud syukur berterima kasih lillahi ta'ala, kepada Allah Ta'ala. Dia sujud kepada Allah, dia buang makanannya itu dan dia sujud kepada Allah. Wa qalat, dan dia berkata, Allahumma, dia berdoa ya Allah, Araitani, engkau telah perlihatkan kepadaku muradi akan yang aku kehendaki fi hadzal rajuli pada laki-laki ini. Faqbid ruhi, cabut ruku ya Allah, hadhi saata, pada waktu ini cabut ya Allah. Faqabadallahu ruha, lalu Allah cabut ruh perempuan itu. Wa hiya sajidatun, perempuan itu dicabut nyawanya dalam keadaan sujud. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, husnul khatimah. Wa hadha hadisi ya akhi, inilah ceritaku wahai saudaraku, kenapa aku tanganku enggak kebakar dengan api, padahal dia tukang besi panas-panas enggak kebakar apinya. Wallahu a'lam bissawab. Ini jadi pelajaran buat kita supaya kita ya jangan suka menyakiti orang, dan jadilah kita orang yang suka berbuat baik kepada orang, apalagi orang yang teraniaya, dan juga apalagi orang yang lagi susah dalam makan, kita suka memberi bantu kepadanya. Dan tadi ketika ada orang yang susah lalu kita tolong, apalagi susah makan, nanti ya bila mana dia doain, kita yakin doa itu kabul. Sama dengan ini juga kita alhamdulillah ya punya pesantren gratis. Orang susah banyak yang datang, orang susah banyak yang datang mau pesantren, kita tolongin dia susah duit, mau kesono mau kesini mahal-mahal, alhamdulillah di sini gratis. Dia doain, kamu doain, saya yakin doa-doa kamu semua ijabah sama Allah. Doain buat ya, biar pesantren kita walaupun ya sudah ya, sekian ratus tahun bahkan sampai hari kiamat, pesantren kita tetap gratis, tetap memberikan kemanfaatan banyak orang. Allah berikan keberkahan, melahirkan generasi-generasi yang kualitas dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.